Thlarau thei a tlaimi nun timi drama a si lai. Hlanlio ah khua pakhat ah Pathian aa bochanmi Khrihfa innchungkhar ṭha pakhat an rak um. Damlonak ruangah an nu nih a thihtak hna caah an pa nih a fale hna cu a rak hmeipi hna. Ka ṭa le thawng ka theihmi kong he pehtlai in biaruah kan duh hna caan na kan pe kho lai maw? Ka far na duhmi cu kan chim ko. Kan innthlang a ummi nauthluai kha nan thei ko lo maw? Aw thei ko zeitin? Nauthluai kha Hakha mirum hna sinah sinum rianṭuan ah Nauthluai kha Hakha mirum hna sinah sinum rian a ṭuan le a chungle zong phaisa a kuat khawh pah ngai hna an ti le a va umnak a chungkhar zong kha an ṭha ngai. Sianginn hna zong a kai pah kho. Ka ṭa le zeitin nan ruah? Kan khuasaknak tal ah Hakha kal i sinum rian ka ṭuan ahcun zeitel a ṭhahnem hnga lo maw? Sianginn kai zong ka duh fawn i. Ah, ka far cuti na ruah ahcun a ṭha ko. Kannih belte miphun le ram ca rian kan i khin ṭung i riangmang bat in van tin ta awk kan ṭha hrim lo. Kan farte nangmah le lam ṭuan rethei kan i chia i kan lung a ṭha lo. Na duhnak siangkai zong kan bawm kho lo i kan ngaithiam ko far. Ka ṭa le lungsiram loin um hrimhrim hlah u. Kan ṭuanmi rian cio tu ah teima te le felfai tein ṭuan i zuam ko hna u sih. Ka pa in dah zeitindah ruah ve hnga? Kan van chimh ve lai i zeitin dik a ti te hnga. Ka pa ka nau nih Hakha ah sumrian ka va ṭuan ahcun ka chungkhar khuasaknak ca zong a ṭhahnem deuh hnga lo maw tiah a ti. Siang ka zong a duh fawn. Na kan theih bang a ṭa le kannih nih zeihmanh bawmh khawhmi zong kan nei fawn lo. Hakha ah sumrian va ṭuan silo a ṭha ko hnga lo maw? A ṭha ko ka fale. Parku ca Pathian nih a ṭha bing khua kan khampiak ko lai. Parku, zeika na kalnak poah Pathian nih bochan pek. Na pa le na ṭa le nih thla kan campiak peng. Naa timhmi ah Bawipa nih thluachuan pe ko seh. Dam tein. Hakha ah Pathian a ṭihzah lomi patling te innchungkhar an um ve. An rum ngaingai nain midang caah nun an siang lo. Mah zawn lawng aa ruatmi innchungkhar an si. Ka tunu doite ti van kan suat ta. Ka zuam lo nu tu cu nang mate va sual ka han cho kut le ke ka ngai zat na ngai ve ko ta tar pin na rian fial tam tok. Ai ze tu ṭhalo hrim hi na si. Nan um maw? Um. Patling tein si maw khua lei nan sin um ding ka ra. Nangmah maw kan sin um ding cu na sin a si tak ma ai. Um, sa ko. U kha dir lian lo khan rak lut zok rian tam tuk khan na hmu lo ma? Hello. Nan um maw? Banhla kan zuar i kan caw ve law. Ka nu banhla an zuar na caw duh ve lai maw? Khoi va zoh tuah ning, a man hna va det pah tuah ning. Nan banhla cu zeizah nan zuar? Thar khat thong nih zanga. Ai ka nu! A sak kho lomi bia. A cu tluk a man fa van tong. Thong hnih in ka pe o na kan pek lo cun kan kan caw hna lai lo. A si kho deuh lai lo mi sinah kan lak chomi an si ve i. Na kan pek lo cun kan caw hrimhrim hna lai lo. Zanlei piahnak zongah kan herh le thong hnih cu ma kan piak ko ning hnga. Nanmah lo ma ban hla zuar thiam nan i ruah. A dang sin zong kan cak lengmang mi si ko. Oi, la ko ne. Parku ka bawm. Zoh tuah, a man ka hei dit hna i dakaw thong hnih le zanga man dakaw thong hnih na kan pek cu ka nawl hi cawn tuah. Aw ka nu mah tluk in thil dit cu ṭha hnga ma? Ai dai law, a thei hngal na kan chim hi ngai lu dih ko. Hakha na phanh nak man kum khat hmanh tling rih lo hi. Kan chimmi kha ngai ziar ko. Ah, ka dua thang nizan na burung chu i cu kan inn thlak putar bak na si ko na kal na ka chungku bak na lo. Um ko, a thiam ngai ko mi na lo. Dai zir. Vikha ma a chuih bal lomi nih. Na mau na bun hi sik lawng te nan rian si ti hlah u. Ash, kan manu si ko eh. Kan nu he zun nan si peng ko cu. Kan manu si ko. Parku, cabuai cung ka chiahmi phaisa kha na hmu ma? Aw ka hmuh ko, ka nu ka fim. Ah, parku ti pawl molh hi cu kha bantuk phaisa nak cu fir si lo. Hohmanh zong nih hmu hnga lo. Nizan ka pa nih cabuai cung phaisa chiahmi kha ka lak i ka hawl i ti kan i jen kha a thawt ning hi ah parku te pawl molh hi cu. Khuate na ram bia cun chuah nei ngai mi cun hmu bul na mei. Parku nu, patling nu, tu lio hi thil man hna fak tuk cang i alaka hmanh ah thongkhat a si cang an ti i parku hi a rian pei kan ṭhumh ding si ko cu lakha. A sabak hi li an ni bantuk khuata fa pawl cu kan inn bantuk rian hmuh ding hi cu a fawi in fawi lo. Zeizah kan pek paoh hin kan inn aa banh peng ding si ko i ṭhumh ding si ko. Nan um maw? Kan um ko, rulu dawh. Ralzaam committee man nan si hoi, van ṭhu dawh. O ko he ralzaam bawmhnak ca nih hal ko hna he. Ralzaam bawmhnak ti peng ti peng mu tapi e Thantlang e Falam an te a ngei pi zong kan si lo kan in pe kho hna lo tutan cu. Bawmhnak nang pek khawh lo cun zeitin tha kan kai ko la ta. Mirum zong an lo lo, an hnem tak ve. Kan in bawm kho hna lo ti si law, a za ko mi a zai na hmur kha cuai khat ci si hrim lai. Kal zong kal ti lo ding. Cuticun caan a kal i patling te chungkhar cu ruahlopi in an pawcawm kawhlawlnak ah sungzatlaknak an tong. Cucaah lungrethei ngai le vansang ngai in an um. Nikhat cu patling nu le pa lungrethei ngai in bia an i ruah lioah patling nu thinlung ah thil pakhat a hun chuak. Ei patling pa, kan nih hi kan pawcawmnak tlawmpal te a tlamtlin lo man hin alok chong kan um. Parku hi ka zoh zeitin kan ti paoh hin lunglawmhnak in khat pengmi hi lo a biathli hi a zei dah sang na ruat tawn ve lo ma? Si ka ti te a lungsaunak he a khuaruahhar bak si. Parku cu hei au a biathli cu hei hal ning si ko cu ta a thang parku cu hei au tuah. Parku ka nu le ka pa nih au a rinran ah rat li. Ka nu le ka pa na kan au maw? Au lo ah na rau tuk. Ei patling holh zong ka zuam ti lo nang na vun hal ko tuah. Ah, parku cu molh tuk la. A nuam pengmi si ko la cu. Parku ka nu ti van chim tu hna zeitin ah nuamhnak hi. Van hal zok ko patling biahal cu thil har tuk le rin har tuk zong salo cu. Dai ko ka pu bia ke pai thlak thla dai ziam va it. Asabak va it. Tu ṭhalo hrim in an si. Kha a za cang, dai cang u, patling van hal cang tuah. Ah, Parku nang hi na lawm peng, nan ha zong ngam peng, nan harsa ko nan zeiti kan in ti paoh zongah na in khawh. Na nu ka nu ti nih thei an tu ngai in hei chim ko hna hnga ma. Galati del nga caang 20 le caang hnih in caang 20 le caang ruk tiang kha nan rel bal maw? Rel bal hlah. Ah, na hmu ma kha molh bia kut fa pawl cu Galati e zei en ti. A thang kan khan ah khan kuang tang ah khan Bible cam hnga ma hi kul la tuah. Thi ko chia pi kham ma. Kai zok ko. Ha pa thingkung chia pi to ni bi ka ka hmuh. Khoi Bible cu van pu keimah nih van kawl tuah ning Galati cu khoi ka dah um. Biakam thar ah um ko kha. Biakam thar e zei zei ta khan ka chim hlah ka thei lo. Bible in hmu maw alai ah maw donghnak lei ah ta khan ka chim. Mawtaw an hnu lem ko khah. E ka hmu ka van rel lama. Rel zokzok. Galati dal nga cang 20 le cang Galati dal nga cang 20 le cang hnih in cang 20 le cang ruk tiang sihmanhsehlaw thlarau nih Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Cun Khrih Jesuh ta a simi nih cun a minung sinak kha tuah a duh tawnmi thil le a pumsa duhnak he khan a thah. Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Kan ruam a kai awk a si lo. Pakhat le pakhat kan i kan thin kan i hunter awk a si lo, pakhat le pakhat kan i hnahchuah awk a si lo. Atu parku atu Bible cu cang kan in halmi cu zeidah aa pehtlaihnak hruh bia kha kan chim hna kan in halmi kha kan chim ziar lo dih ko. Nan chimmi hi a dik ko. Kan kan si a fak ko. Minung kan si caah a caan ahcun kan lungre a thei tuk tawn ve ko. Asinain Pathian nih a Bible hmang in tha a ka pek, a ka hnemh peng ko. Galati dal nga caang 20 le caang hnih in caang 20 le caang thum tiang hi Thlarau theitlai pakua kong a si hi theitlai pakua hi Thiang Thlarau bawmhnak thawng in ka ngeih caah ka nun hi lunglawmh hnangam tehnak ka ngei kho. Thlarau theitlai khawhnak ding ahcun Bawipa Pathian kan zumh lai. Kan i bochan lai i kanmah duhnak kan hlawt lai i Pathian duhning in nun khawh kan i zuam lai. Nifatin Baibal relnak le thlacamnak kan neih ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak a fek chinchin lai i Thiang Thlarau bawmhnak thawngin lawmhnak nun kan nei kho ko lai. Thlarau thei ṭha a tlaimi zumtu ṭha kan si ko lai. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh. Amen.